United Nations a proclama e fecha di 25 di november como e Dia Internacional pa concientisa tur hende riba violencia contra hende muher. Awe den studio cu nos nos tin e Fundacion Hende Muher den Dificultad pa conta nos mas riba e topico aki. Adelante, Franci. Y masha danki pa acepta e invitacion pa boso asina bin papia un tiki mas riba e topico delicado aki, pero algo existente den nos comunidad. Mi ta sigur cu violencia di hende muher ta tuma lugar tur dia y bosonan ta encontra cu esaki. Conta nos un tiki mas di boso fundacion. Wel, e fundacion tin casi 20 aña di existencia, 19 aña eigenlijk, otro aña nos ta haci 20 aña di existencia. E ta un fundacion cu nos tin un shelter eigenlijk, cu nos por ricibi e hende muhernan cu ta den dificultad. Nan ta acudi na nos pa haya ayudo, pa haya tips con pa actua y ki pa haci. Y tambe si nan ta hopi critico, nos por tuma nan den nos centro di refugio hunto cu nan yunan hopi biaha. Esey ta locual nos ta haci. Y señora Dalila, kisas tin un averahe di cantidad di hende muhernan cu boso ta haya anualmente? Si, pues lamentablemente, y tambe e parti bon, tur dos banda, e aña aki na te cu september nos tin mas hende, cliente cu a bin cerca nos cu añanan anterior. Mi ta bisa lamentablemente pasobra e ta pasa asina hopi den nos comunidad, pero e otro banda ta cu toch hendenan ta mas consciente cu nan ta acerca nos, pasobra nos fundacion ta traha hopi curativo. Jammer cu nos ta traha preventivo ainda, esey nos ke logra, no? Pa asina bo kita e taboe, bo sa, pa hende no tin e drempel of e miedo di acerca nos, pasobra bo mester por acerca pa haña ayudo. Corecto. Ora cu nos papia, por ta Nancy por contesta esaki, ora cu nos papia di violencia, kisas tin un mal percepcion di kico esaki ta of con pa reconoce esaki, por ta bo por duna nos televidentenan algun tips pa cu esaki? Violencia no hopi biaha no ta solamente e violencia fisico, pero tambe e violencia mental, abuso mental, verbal, emocional y tambe hasta tin violencia, nos ta bisa violencia financiero cu tambe ta hopi ultimo dianan. Como ta reconoce e violencia? Hopi biaha e hende muhe, e violencia ta drenta e relacion hopi poco poco, no? Ke men den cuminsamiento di e relacion e persona no ta note ainda, pero poco poco gaandeweg e violencia ta come up, ta depende di e situacion. Enton un cos cu ta presente di day one, ta despues poco poco esey ta. Corecto. Y e hende muhernan por acudi cerca bosonan, boso ke comparti cu nos televidentenan atrobe e numero di telefon of kisas un forma cu nan por acudi na bosonan? Si, nos tin nos oficina cu ta habri di djaluna pa djabièrnè, di 9 or pa 5 or, pero eigenlijk nos ta 24/7 disponibel na pueblo di Aruba. Pasobra nos ta haña hopi hende ta acerca nos, pero nan ta wordo doorverwezen door di slachtofferhulp, sociale zaken, voogdijraad. Y na cada momento cu un hende yega, bon por ser raporta, nos ta cla pa yuda. Dus nos ta 24/7 disponibel pa yuda hende. Y esey nos ke, pa yuda, no? Pa evita cu e violencia domestico aki ta sigui tuma lugar. Otro aña, 20 aña, tin algun planes pa futuro caba pa e organisacion di bosonan? Nos ta eigenlijk no, no, nos no tin ja, algo concreto, pero claro cu ta bay tin ja, un ja, no fiesta, pero ta bay tin hopi concientisacion, hopi charla. Si, nos ke haci un jaarkalender cu durante henter e aña, bo sa, bo ta haci algo te bo yega na e Concientisa comunidad mas riba esaki. Y mi ta supone tambe traha riba e parti preventivo, cual cu tambe ta hopi importante. Wel, damas, un biaha mas masha danki pa acepta e invitacion y concientisa nos comunidad un tiki mas riba e realidad lamentabel aki nan cu ta existi den nos comunidad. Hopi danki.